Nabigbig manan ti Irisan, Baguio City a high risk iti dengue fever kalpasan ti naipatumpal a mosquito larvae study iti lugar. Agpalpalagipay ti City Health Services Office kadagiti barangay iti syudad ti Baguio amang ipatumpal iti naritengken agresibong aksyon kontra iti dengue. Ada detalye ni Jeswel K. Lapisar. Maibilbilang manan a high-risk area iti dengue fever ti barangay Irisan no sa dino na i-record ti panagado ti larvae ti dengue carrying mosquito kalpasan ti naangay nga entomological mosquito survey ti Environmental Health and Sanitation Division ti City Health Services Office. Gapo iti daytoy, pinaertengan manan ti barangay Irisan dagiti addang tapno maliklikan ti panagado ti kaso ti nasao a sakit iti lugar da. Monthly na meeting ng Purok Leader, mga tao natin sa barangay para talagang isolusyonan natin yung mga dinggi natin sa barangay. Kaya clean up drive, operation taob sa mga residente. Kaya talagang yun ang pinupukusan namin sa barangay. Sigun iti City Health Services Office, agserserbikas balaag ti resulta ti survey tapno paertengan dagiti barangay ti anti-dengue measures dagitoy. Numan nabayagan ang mapalpalagipan dagiti komunidad amang ipatungpal ti clean up drives kasapulan tatta ti agresibong aksyon tapno saan ang umato ti kaso ti dengue. Kabayatan na, agtultuloy dagiti monitoring ken aksyon ti opisina kontra iti dengue manipod pay iti Enero iti agdama atawan. May basar met iti datos manipod iti opisina, nabababa ti kaso ti dengue manipod Enero aging Abril ita atawan, nga addaan ti sangagasot o patapulo kat maysa, no idilig iti nasurok talo gasot iti pada a panawan iti napan atawan. We cannot just say na 141 cases lang, but we really have to look at our adult mosquito where they are breeding now. So umiikot po ang ating mga health workers para tingnan po mga breeding places na to. At even after the rains, no, sinasabihan na po ng ating mga barangay officials ang mga residente na maglinis po around their homes. Agpalpalagip mo ti lokal a gobyerno ti syudad ti Baguio ang makikaykaysa dagiti barangay iti addang dagiti masaknan nga opisina tapno malapdan ti panagwaras ken panagadumanan ti kaso ti dengue. Nire-remind ulit natin yung ating mga preventive measures dito. Unang-una, kailangan itaob na naman natin. Kaya nire-remind natin yung ating mga residente, mga barangays, na kung pwede sana, gumalaw lahat. Lahat dapat tayo gumalaw at inspekin. Hindi kakayanin lang ng local government yan. Malaksid met iti Irisan, maipasidong matlaeng ti kapada a mosquito larval study dagiti dadduma pay a barangay akaraman iti top 10 a dengue risk areas tapno maipatungpal dagiti kasapulan nga addang. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.